Ri K'iche' Mayab' Cholchi' raqan uq'ab' ri Mayab' Cholchi' rech Paxil Kayala' kujachapanoq. B'i'aj, sustantivos. Kib'i' winaq, nombres de personas. Kaxlan b'i'aj xa xeq'axix pa ri qatzij K'iche'. Nombres extranjeros traducidos en el idioma maya K'iche'. Lu', Na', Xwan, Xwa'n, Te'k, Po'x, Ti'n, Kel, Ke'l, To'l, Talin, Si's. B'i'aj ri tz'ib'atal kanoq chuwach ri loq'alaj Pop Wuj. B'alam Achi, B'alam Kitze', B'alam Aq'ab', Iq' B'alam, Ixb'alankeej, Ixmuq'ane'. B'i'aj ri xnuk'ik ruk' ri sutaq k'o chuwach ri loq'alaj uwachulew. Nombres originados de la naturaleza. Kanek, Nikte', Saq kotz'i'j, Nim che'. Kib'i' awajib', nombres de animales. Kib'i' awajib' ri e qech. Nombres de animales domésticos. Aq, no's, kej, me's, patax, tz'i', chij, k'isik'. Kib'i' awajib' man e qech taj. Nombres de animales que no son domésticos. Yak, utiw, kuk, koj, b'alam, masat, kar, ixpeq, kumatz, is, ni'j, k'aq. B'i'aj sutaq on jastaq, nombres de cosas. Pwi', ja, ja', xot, tz'alam, qupib'al, xan, ab'aj, b'o'j, xa'r, meseb'al, tem.